Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аӷа иҿагылаз Рекаа рҵеицәа рахьтә 10-ҩык аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Дара ргәалашәара аҳаҭыр азы ақыҭаҿ абаҟа аргыларазы аусурақәа 15 мш раԥхьа ихацыркын. Иара аҟны убасгьы аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы зуалԥшьа анагӡараан иҭахаз хәҩык ақыҭауаа рыхьӡқәа анылоит. Иазгәаҭатәуп ари аҭыԥаҿ ишыҟоу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз Рекаа рбаҟагьы. Ҳаҷкәынцәа наунагӡа аҭоурых адаҟьақәа рҿы ианырулак еиԥш еиҿырԥшын, нас ара икыдуп 41, 45 шықәсақәа иҭахаз, усҟан ҳа ҳхәыҷқәан, ҳабдуцәа роуп, убырҭ зегьы 23, 24 шықәса, 25 шықәса рхыҵуан убырҭ ианҭахаз, аха ҳа иҳаздырӡомызт, аха иахьа рҭоурых ҳанахәаԥш, рсахьақәа ҳанрыхәаԥш, аҭоурых ҳанаҳәоит, ара убра убас ҳазааигәахеит, егьиашангьы сыԥхьаӡеит, сара ҷыдалагьы сыԥхьаӡоит, убас егьиашоуп ҳәа ажәларгьы убас иазырыԥхьаӡеит. Абри 52, 53 рзы абри ианалагази ианынцәази иаҳцәҭахаз, абарҭ рыхьӡ, рхаҿсахьа аныланы абас иҟарҵаз 10-ҩык. Егьырҭ уалԥшьа анырыгӡоз, урҭгьы еибашьран ҳәара аҭахума, 2008 шықәса аанӡа еибашьра акәын ҳазшоз уи зегьы, аха иара абаҟаҿы џьарак иҟалоит, аха иара аҭоурых аҿы абас уалԥшьаран иҭахаз ҳәа абас рыхьӡ ирыжәлоит. Абри атрубақәа иара ҳамчала иҳалшаз иҳаргылаз ауп, уи нас ари атрубақәа мацара иахьа иҵәахны арахь ишьҭаҳҵаз акәым, дара уа хаҳәқәагьы уа иҟоуп, уа иҳарӡуам, уа иҟоуп, иахьаҳәоз рыхьӡ, аҷкәынцәа рҵеи, Рекаа аҷкәынцәа рҵеи ҳәа рыхьӡгьы зҳәоз. Ус аныҳәақәа мҩаԥаҳгон, аныҳәа нас иара иатәыз ргәалашәара иатәны абас ҳнеиуан, ҳақәлан. Иахьа сара Аԥсны аиҳабыра рганахь схы рханы иҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсны Ахада, аԥыза-министр, ҳадепутат Темур Гогиа. Даара иазааԥсеит абри аус. Рекаа рҵеицәа агәымшәақәа рыхьӡ акамыршәреи, еиҵагылоу аҿар аҭоурых разхьарԥшреи символра азнауеит абаҟа аргылара ҳәа лыԥхьаӡоит аибашьраан иҭахаз Аԥсны афырхаҵа Иури Қәычбериа иан Ламара Ҳашԥҳа. Ҭоурыхла ҵак ду амоуп. Уи ахамышҭыртә еиԥш абаҟа рзыргылаз ари иҭахаз аҷкәынцәа уи зынӡа хьӡ дууп ажәлар рзыҳәангьы, аҳәынҭқарра рзыҳәангьы. Иудыруеит, иунарбоит иҟаз аамҭа шырхыргаз ауаа. Акала сеигәырӷьоит сара абри абыржәы абас ишьақәгыланы иахьыҟарҵо. Даара ус бзиоуп. Ахәыҷқәа рзы ҭоурыхуп, раԥхьаҟа азыҳәан имаӡартә еиԥш. Иҭахақәаз аҷкәынцәа зегьы сара аӡәы ҩыџьа алысхӡом. Сыҷкәын ихыҵуан 30 шықәса. Дҭахеит Тамшь амза 2 рзы, абаржа анхыргоз усҟан. Аӡә иакәын, аӡәы ҩыџьа ҳәа иҟоума, уанақәшәалак. Цәгьоуп, аха ишԥаҟарҵари? Са сеиԥш шаҟа иҟада? Угәы каужьит ҳәа акгьы иахәаӡом, иаҳагьы ргәы шьҭнахроуп абарҭ ҩызцәа ахәаԥшрақәа аҳәынҭқарра иахьыҟанаҵо. Абаҟа аргыларазы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 5 миллионки бжаки аԥара азоужьуп. Аусурақәа нанагӡоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара. Иахьа ижәбо аҭыԥ аҿы абри нахыс наҟ аԥсуаа гылаӡамызт. Ҳара ҳакәын абра аграницаҿ ҳакәын игылаз. Абри аибашьра нҵәеижьҭеи 30 шықәса еиҳаны иҵит, иаҳҭахын, ҳа ҳамчала ҳалаган абра ҟаҳҵеит, аха уи ҳа иҳалымшаӡеит, насгьы апрофессионализм аҭахуп. Уи нахыс еиҭа Аԥсны анапхгарахь аҳәара ҟаҳҵахьан. Иахьа иалагеит, избоит, даара ҳаигәырӷьан ҳаҟоуп зегьы, ҳара ҭоуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп, даара иԥшӡаны иаҿуп, ани егьи ижәбо иавагылоу 41, 45-тәи абаҟа бзиа гылан, аха уигьы ақәра 80-тәи шықәсазы идыргылаз ауп. Убригьы ҟарҵоит ҳәа саҳаит, 200-ҩык рҟынӡа ҳаан, Река ақыҭа зыхьчоз абра, абри аҩыза аҭыԥқәа убра ахәроуп, Река ҩыџьа роуп иҭахаз зынӡа, ус 10-ҩык ҭахеит аҷкәынцәа, аха ҩыџьа абри апозициаҿ Река иҭахеит, егьырҭ Ахалдаба иҭахеит, Мешвели ҳәа иоуп, уа иҭахеит, Тамышь иҭахеит, абас ҳахьцоз, ацхыраа ҳахьцоз убра иҭахеит. Аӡә иаҵкыс аӡә деиӷьны убас иаан аҷкәынцәа. Абаҟа аура хә-метраки бжаки рҟынӡа иҟалоит, иара иаакәыршан ихкаахоит, аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мызқәак ирылагӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.